Naturalmente na Boneiru nos ta sigui mantené e mesun reglanan ku medidanan ku nos a menshoná for di inisio di e krísis, e reglanan di higiena, e distansha, e tosamentu den èleboog, e lavamentu di man frekuente ku habon i tambe evitá pa ta den gruponan grandi den espasio no ventilá. Esei ta kosnan ku nos tin ku keda tòg, anke no tin e e virus na Boneiru aktualmente, nos tin ku konsider'é komo un mindset ku nos lo tin ku keda kuné, semper tene na kuenta ku ora yega asina leu ku nos mester por drenta den e modus ei bèk di ta super alerta. Naturalmente, si ku habrimentu di nos fronteranan semper ta keda e posibilidat ku hende por bira malu. Na e momentunan aki manera mi a bisa kaba nos tin sufisiente kapasidat pa tèst personanan na Boneiru. Nos lo ke i tambe e nivel di kuido ta sufisiente pa atendé a base di kalkulashonnan di RIVM e personanan ku nos ta laga yega aki na kuantu persona a base di e kapasidat ku nos tin nos por akapará i tur eseinan ta kalkulashonnan hasi a base di konsehonan ku nos a haña. Naturalmente nos lo pone hopi atenshon na e personanan Na protehá e personanan mas vulnerabel den nos komunidat, hendenan di edat, hendenan ku ku manera nos manera nos sa hendenan di edat, hendenan ku malesanan króniko ku ta mas vulnerabel pa e malesa di covid, lo nos paga mas tinu ku nan den e periodonan ku ta bini si tin algu. Pa yega asina leu pa laga turistanan bini Bonaire atrobe, a traha palabrashonnan ku diferente stakeholdersnan, por ehèmpel e aeropuertonan tantu na Boneiru komo na Hulanda, kompanianan di aviashon manera mi a menshoná awor ku tambe ta meti rinkando den nan kondishonnan pa hende ku tin ku biaha bin Boneiru mester hasi tèst por ehèmpel, i manera mi a menshoná e pasaheronan di Europa no mag di ta mas di 1000 persona pa siman ku bo drenta bou di e kondishonnan ei. Ku poko poko nos ta bayendo bèk na un bida paresido di loke nos tabata tin promé ku e krísis. Nos ta mira un parti bèrdè kaba ku nos a atendé kuné kaba for dia 15 di yüni binidero, kaminda a habri e bùbel ku Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Entrante 1 di yüli awor, manera mi a menshoná, e bishitantenan ku nos por haña di paisnan Hulanda, Bèlgika, Alemania, Luxemburgo i Fransha. I naturalmente e parti kòrá ku ta mustra ku nos ta sigui monitoreá e situashon den region rònt mundu pa asina ku por habri otro paisnan manera kontinente merikano i otro paisnan den region ku lo por bishitá òf risibí bishita di aibandanan.